Mafasang sato no waco a kakaenen sa. O sawan to na ko mamang a titi. Okap, kamkam hanay to. Ha? O bangsa, okak? Somowal sa. Nara kiso ali, tora cafay so, komaen to okak. Cowa ka hatireng kako maan, ngatef han. Sakitikiti han ko miso sa komaen. Natini haw i, miliyas to haw tora no losan a kiwkay. Ma'oraday awi to manay, calapongay kita. Na'onong misapalakat no onciyang. Wa pasayra haw itini haw i, 亲爱 a kiwkay kona rakat na hatini. Ma'oraday. Caka nga'ay haw ko romi'ad. Onini haw i, tangasa itini haw 望大水库, anini konini. Pitepengan haw to nanom. O nokay no mira haw tayni haw i 日月潭, ano konini haw wa awa to nanom, ira i 日月潭. Sakakay konini nanom hananay. Onini hananay haw o pikiningan haw to pila'is to Dipong hananay ko haw konini. Samaan mila'isan no Dipong itiya haw ko Taroko sa 'alomanay ko mapatay itini. Ya kakeridan no Taroko itiya haw ngangan no mira haw ci Mona Lota hananay ko ngangan no mira, manginosay konini. Saka haw ira ko Dipong tayni haw malala'isay sa mira 'alomanay ko mapatay itini. Saka haw sanga' hananay ko pikiningan haw toya mapatay hananay no Taroko itini. Saka tayni ko tamdaw haw, pasasingay, hay, pasasing ko namo itini. Mikining haw toya mapatay itini hananay. Ta'ongen to, 鞠躬。 Pasiwali kona rakat niyam to tini, palal tayni haw i 亲爱 hananay, mamangay ko lalan. Ningolay ka'ayaw to siya, caay tamiyanan, talaay tamiyanan hatini. Samaan haw i, tono katira. Onini ma'araw haw talo 'angoni makapahay. Mahakoy to tayni sato kita haw a milafin. 亲爱 hanay a kiwkay. 感谢执事带领，我们这一团16个能够很平安地到达我们亲爱教会。 Itini haw ko herek no lahok no siwkay no Anso Konic, tona 亲爱 hanay a kiwkay. Ona kiwkay na hatini haw i, nano 'atoray i 'ayaw a maperengay, sa o linci ona kiwkay tonini, patireng hanay aca to kantang hanay haw kona pipatireng. Itini haw sakawanan haw na hatini haw miliyaw, a nipatireng haw to kiwkay. 那里面当然我有舅舅、舅妈，也有阿姨，也有姨丈。 我们今天下午我们先查看一章这个经文。列王纪下。 6章1节到第7节。列王纪下6章1节到第7节，我们来一起读。6章1节，预备念，先知们。好。 O kasiyohang no 亲爱 kiwkay konini mediwan hatini. Sano milanan haw a caciyaw kora caciyaw sapotal hatini. onini haw i, o loma' no falaloday konini, tatingan ko miya tini fawahan no loma'. O 楼房 da ta'ong'ongoyay. Nimaanay konini saw? Ayo, mi-straight haw to tama' kini saw. Hay, ini kani sa ta fafoy sa kako. Hay, sani haw aka kaenen sawni konini. Ta, tray sato ngaray ko natini. Ra, alifaten. Hay, ra, fafoy. Hay, macakay to. Ra, sa. O homec kini saw. Ya, homay. Ya, citafongay. Omay. Sa olamay, olamay kini saw. Ya. Ay, ira, o ini ko homay ni tantangan no mira. Aca, caka lifak. Hay, hay, ca santiren, cing kamo kini saw, momoang ko homay i kapar. Hay, ira ko kaysing haw, paron haw i kapar, aca. Hay, tada. O homec haw ko si'ayawan. Hay, kini, ma'afas. O, no miso konini yo, ra, konini, sato, ra, i, matiteng konini, ini cika ni sa, ni koni sa kako, fafoy. Ay, sika no kora mo, marasangaw sani. 我们来这边有口福呢。多吃一点口福。我们最喜欢吃的。 不，那个林务局会抓哦。哎，怎么跑掉了呢？ Ay, aya, o salikaka, o sa to ko no salikaka, o sa kami. 哎，什么关系？ Tahini to kami kita, tini haw to ano 慈丰, ani a kiwkay konini, 慈丰教会. To'emanay to tahini. Pasayra, misiwkay anini, sanay ko sowal ika, ira haw ko salikaka sanay haw i, wa, misiwkay ano sawni. 以前嘛，30年代，用走路的话多少时间到那个白板这边看到而已。 O, macahiway to. Sa haw, malafi na hatini, tini haw to pipataka no salikaka 慈丰教会 konini. Kalofahay. Ayo. Ira ko na ka'okitan kini saw, tatokem koni. Ay, fasaw to lasang. Ay, o pipaloma to kaysing hatini, ay, sa saki apolaw san ica. Mala salano ko miso saw. Salalima sa saw koman. 刚才呢，刚才晕车这样，然后吃这个野菜很好吃。 Malasang iso ni, ay, wa, oni haw, totokem ko kaenen sa kira. Hay, halikaen ko namo, matokatoka mafoti' ano sawni. 这个南亚的怎么会拿来你们这个？没有南亚，这里什么都有，什么都有。 菜随便找，随便找一种就有。 野地里面有什么？ 哎，对了，阿比。 Na hatini haw i, malacecay haw to siwkay. Hatini haw i 慈丰, pilitomo haw no 慈丰 salikaka to nikaira, miwaliay. Talacowa sa romi'ad, ano sokoni, ka dadaya haw i, paladid haca haw ko siwkay itini, ka'ayaw haw no Kawas a mikansiya. Haleluya. Ira ko kiwkiw kami to singay. Yang kiya no cima ko muna ko kiwkiw sinja. Yang ko na. 哈利路亚，我们慈丰教会弟兄姐妹跟来访的弟兄姐妹，大家平安。 Ya ko singma ko muna ko sinja kaniya. 那今天我们教会正式领受了一大恩典。 Ya singma, ya ko. 那我们安息日这一天完毕之后，然后神的恩典接就来了。 Ya ko siko kono 童男区, ya ko sinja kaniya. Nora singya ko 在信弟兄，然后是那个牧养。 然后从这个东南区的， 对，最近啊，他又不跟他们讲，我们曾经有发生。 然后在前几个月，我们慈丰教会也到前镇去访问。 也是吧，伊拉过来也很少有盖，伊拉那么他们带。那就好比说到自己的教会，然后去看自己的兄弟姐妹。 然后所以到那边访问的弟兄姐妹一直生气地说，那个地方的人他们很好客。 然后所以就这样访问，蔡弟兄说我们也去那边访问了。然后今天老弟兄、老姐妹来访问的。 然后所以在吃饭的时候，有一个老执事这样说。 然后或许说在开个玩笑说， 然后说在我的一生当中， 奉主耶稣的名，在这边说几句感谢的话。 感谢主耶稣的带领，今天我们东部的弟兄姐妹能够来到慈丰教会。 我们这次组团有16个人，是去年所计划的一部分的人。 今回の訪問は、去年の計画の一部分。 本来去年好多人要想来这个地方。 这一次也很多人报名说要跟我们一起来。 因为大型的车子不能到达这个地方，只要中型，中型的位置也不超过20个位置。 我就把那么多的人就选出我自己家属的人。 财务責任者 konini, fafahiyan. Ini haw i, somo konini. Ini haw i, komo 責任者。 Maan sanay kora radiw tonini, no maan haw a caciyaw konini, no Taroko hakini, no Iwatan hakini, no Tayan hakini, no Amis hakini, mita to pitengil. Hay, o kamangay to haw no cefang konini, no maliw tala 'ayaw na hatini. Fafaroay kora kamangay itini. kalamangay tini no 国小 haw, fafaloay aca ko tiday. Ya, sato sanay ho, o kamangay ho no salikaka kora mitiliday. 在新溪 a, cecayay ko mira haw a pasifana' a kamangay, hatira. Mitengil haw to radiw, makantoay ko niya faloco'. Saka haw tala'ayaw no madiw na hatini ci Fa'i. Mapinangay no mita, ona kawiliay, cowa pitatoy to sanpika, maangkiay to no mira ko sanpika. Aw, sowal matengil itini i ising miniwing haw i, radiw mira konini, saka angkiay to no mira koni cowa pinengneng cingra haw to sanpika a romadiw. Cima koni kawiliay tomirengay, pinangan. I kofaw konini no 赤峰教会. Ya, kora salikaka to no kiwtay tini cinisaw. Wa, cikay haw to tama'. Fafoy konini cinisaw. 来，许弟兄介绍一下。 Honi ko fafoy itini, ira ko fafoy, i cowa to a fafoy konini, akin, o siya fafoy. Ayo, so'elinay fafoy sa. Ni, wikol ira. O, wikol ira konini. 什么尾巴？ No fafoy a wikol konini sa. 猴子还是山猪？ Ano icowa i alaen konini ana. Ay. Tokos, tokos to konini. O, cepe no fafoy konini sa. Ra, haw, ci no fafoy, ci no fafoy, aca, tekel ira, ra, haw. 这是山猪吃的玉米啦。 Kakaenen haw no 山猪 koni. 人也可以吃了，可以了，大家都可以。 我们请问是吗？ Caho, maherek to ko siwkay haw i sawni. Kawlo tona itini, kona kamangay itini, sapataka i sawni. Ora haw, fafoy itini sa, o. Ora titi. Caho ko na kamangay haw mikawlo. 妈妈飞，微风轻轻吹，太阳公公笑笑面，面对不要飞。你说说说你的哥哥来到亚洲手，求主耶稣在天上，请我们唱歌，嘿，嘿。 Kita o no fafoy. Kita o no fafoy. Hay, na tini haw patiyamsim to, tiya tama' a fafoy ira, kainalan. Kawlo, siyang, wa. Lafa sa, sa. Ama, kan, tongihen. Ta, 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 hay, tongihen, ta, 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 ta. Tongihen. Ora, hayo, hay. Ora, tongihen to. Tongihen to. 这是你呢？去哪里啊？ 我们忙吃这个，没有来。 Hay. Aka lalima ko rama ko maan. Min. Cemayay, cifotingay, timpolaay, fafoy.